Abila kɔɣu ti nyɛ nabihi, ti ni nyɛ ya nabihi maa. Abila kɔɣu. Kurigu toli tuntun je. Abila kɔɣu. Bɛ daa yɛli Yɛla doo ni o ŋmani pili tɔbu jɛrigu. o ku tooi naai li, ka doo daa labisi ba ni ŋuni n-nyɛ tɔbu maa. A kumdila tulim pumpɔŋɔ ka ti taɣisiri dari niŋda. Bɛ bi dɔɣiri tɔbu tuhira, bɛ mi bi wumsiri tɔbu tuhira. Tɔbu tuhiri n-lɛbigiri o maŋa. To n yɛn baŋsimi ka a baŋ. A nya alaaba ŋɔ yi gari, alaaba din ti ka na yɛn luli alaakali ni di a bila kɔɣu nyɛvuli. A bila kɔɣu, nua karili ku nyaŋ jɔŋ ŋun. Dagbaŋ bidib kpɛma, Manzon ti pii Naa Luro, Naa Zanjina, Tuɣulan Yiri, ŋun paya nyɛ. A bila kɔɣu, zabisi ŋmani silimiinsi. A ni di jia ŋɔ m-paya ŋun kpira. A bila kɔɣu, sapati ka bɔŋli, kurigi toli, kum yɛn ku yi yidaandoo n-tabili nachimba. Tontonje. A bila kɔɣu. Siriinim Yɛla Yaan ŋmani Naa, jɛrigu. Siriinim Nayiri, Siriinim Ŋmantambo, Siriinim Yɛgboŋ, Siriinim Escobar, Siriinim Adolf Hitler. Kamona zɔri kum ye kum nyɛla bo. N yɛn baŋ saami, n yɛn chaami ka alaakali maa ti paai, ka a bila kɔɣu bi kpi ka bɛ baŋ a nyɛ ninvuɣ so, ka n naan tum a tuun shɛli ni yɛn tum a maa. N ku garig a naan kpɛna diri shɛli ŋɔ maa, naɣila alaakali maa dini n-gari. A ni daa ku a bila kɔɣu la, n daa tɛhi ni a yɛn chemi ka o dɔni m-pooi chaɣibu kurigu na. Naawuni yiri a paati alizumma dali 5th November Tira Premier Yili Yendi Community Centre for only 10 Ghana cedis n yi biɛɣu 6th November Tamale Picona Gardens for only 20 Ghana cedis. A ni tooi chaŋ NTV ti piigi a tiɣiti bee ka a boli 054 11 21 780. Dabisili maa nyɛla alizumma dali 5th November inside Yendi Community Centre n yi biɛɣu 6th November Tamale Picona Gardens. Masini kari paabila kɔɣu din ŋuna zuŋɔ ŋuna baa tooro. A ku tooi ku waɣisi o, a bi ŋmaari o fiɛbiga. Abila kɔɣu, yaala ŋmani jɛrigu. Yaala ŋmani jɛrigu. Yaala ŋmani jɛrigu. Yaala ŋmani jɛrigu.